الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فالحمد لا ينبغي أن يكون إلا لمن سترك، ليس الحمد لمن أكرمك وشكرك، فلا تحمده إلا من حيث إجراء الخير على يديه، لا من حيث إنه المكرم والمعظم حقيقة، إذ ليس ذلك إلا الله. Maka puji-pujian itu tidak pantas pada hakikat kecuali kepada orang yang telah menutupi kekurangan engkau. Apabila kita dipuji orang, bila kita dimuliakan orang, kita ini harus tahu diri bahwa secara kenyataan, secara hakikat, kita ini satu, kada beisi apa-apa. Dan kita kada kawa beapa-apa. Itulah kita. Jadi, naqis, kurang banar. Apalagi nang kurang pada itu, yo. Beisi apa-apa kada. Begawi apa-apa kada bisa. Beisi apa-apa kada, kita kada memiliki secara hakikat. Jadi sugih itu kada ampun kita. Ilmu itu kada jua ampun kita. Apa yang ada di awak ini lain ampun kita. Jadi kada bisi napa-napa. Sampai wujud pun kada beisi. Karena wujud awak kita ini milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kudrat di awak kita ini milik Allah Ta'ala. Iradat di awak kita ini milik Allah Ta'ala. Ilmu, hayat, sama, basar, kalam, tujuh sifat ditambah wujud, itu milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diistilahkan di dalam agama sifat rububiyah. Yang diistilahkan dengan sifatun rububiyatun ay marbubiyatun ay mamlukiyatun lillahi subhanahu wa ta'ala. Ampun Tuhan. Jadi kita kada beisi. Handak mengaku beisi, juhut urang kada kawa menolak. Diambil urang kada kawa beindah. Sampai inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ay dawaman. Ay abadan. Kada bisi napa-napa. Kada kawa baapa-apa, kada membari bakas. Jadi usaha dan ikhtiar kita ada, cuma kada kawa membari bakas. Menjadiakan tu kada kawa. Nah, apa nang kurang pada nang itu lagi? Bisi apa-apa kada. Begawi kada kawa. Lalu kenyataan Kita ini dilihat urang sugih. Nah, itu kan. Dilihat urang alim. Dilihat urang kawa maangkat banyu, kawa maangkat botol. Nah, itu jadi kawa sitruhul jamil. Tuhan yang berbuat baik, menukupi kekurangan yang kita miliki. Ditutupiakan Tuhan kada kawa kita, lalu digarakakan oleh Allah. Lalu kita maangkat cangkir model kawa, maangkat banyu model kawa. Padahal Allah yang sangat baikan telah menulungi akan kita, manggarakakan tangan kita, manggarakakan gayung dan ember. Lalu cara Tuhan kaya itu adalah Tuhan menutupi kekurangan kita. Jadi kada kelihatan kada kawa kita, dan kada ketahuan modelnya kada kawa kita. Hingga orang-orang memuji kepada kita, orang-orang menghormat kepada kita, orang-orang memuliakan kepada kita. Sedangkan kita yang harus tahu diri, falhamdu la yanbaghi an yakuna illa liman sataraka. Janganlah pujian itu kecuali kepada yang telah menutupi dengan keelokannya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pang alhamdulillah. Mintu dulu. Jadi bila kita tuh diambung, dipuji urang, jangan merasa kena. Mintu dulu. Kalu ai, mbah diambung urang, lalu ja maambung diri jua. Situlah wahini nuntut banar lawan ilmu jar. Hanyar aja katahu jar. Nah, kata tuh, urang memuji, sorang maambung pulang. Atau bangat lagi, urang betakun kada, bepender kada, sorang menyurung kesah. Malam tadi ja sorang tahu kada ja jadi habang mata ini jaga banyu pang, cuma sambil batahajud. Sawat aja pang dua juz hatam. Wah. Bepadah kada, urang betakun kada, cuma menyurung diri. Nah, menyurung diri ini bangat lagi. Kenapa? Iya, karena bungul. Bungul tuh digaduh. Iya kan? Nah. Jadi puji-pujian yang punya hak adalah yang menutupi kekurangan. Yang telah membuat kita jadi elok, yang membuat kita jadi baik, yang membuat kita jadi indah. Namun hakikat diri tetap kada berubah. La haula wala quwwata. Jadi kalau dipaham-paham, dipikir-pikir, direnung-renung, nang nampak ini kebaikan urang, titik kok. Nah, itu aja sudah. Kada usah dipanjang lebar lagi. Nang nampak ini kebaikan urang yang sangat elok. Saking eloknya, nakal kah manusia tu, kada kah, manuhanakan kah lawan Allah, kada kah, tatap ditutupiakan oleh Allah. Jadi nang nampak ini, nang jelas ini adalah kebaikan Allah yang elok, yang diistilahkan oleh Habib Ali Sahibil Maulid, ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Marhaban, ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Ya jamalan qad tajalla, wahai orang yang benar-benar baik, Benar-benar cantik, benar-benar tampan, benar-benar elok. Qad tajalla, tidak ada lagi terlindung dan terdinding. Udah betampai. Bil masyariq wal magharib, di mana-mana. Mau di atas, mau di bawah, mau di kanan, mau di kiri, mau di dalam, mau di luar, mau di tengah, semua jamalullah. Mudahan. Maka dari karena itu, penyakit hati adalah mengakui bahwa diri beisi apa-apa, itu sumber penyakit hati. Dan merasa kawa beapa-apa. Nah, itu sumber penyakit hati. Jadi urang tuh jadi penyakitan hatinya, inya itu merasa beisi apa-apa. Nang jadi sombong tuh kenapa gerang? Inya merasa beisi. Urang sugih itu merasa sugih, lalu aja tah. Di kampung pulang dasar penyugihnya, pembanyaknya harta inya. Merasa inya nang paling sugih, uma nang ngaran inya koyonya, agaknya, sombong banar. Arti sombong di sini rasa harap pada urang, nah mintu aja tah. Bukanlah sombong tuh dengan mobil mewah itu sombong, kada. Bukan dengan harta banyak, misalnya inya itu baju nang larang pelarangnya di alam semesta, sepatu nang larang pelarangnya di alam semesta. Bukan itu sombong. Sombong itu ialah rasa harap pada urang. Dan dibantu kesombongannya tadi dengan itu tadi, mobil yang larang-larang, harta yang larang-larang. Karena biar aja urang itu beisi mobil larang, tapi tawaduk. Arti tawaduk, inya merasa harap urang pada inya. Nah, itu tawaduk ngarannya. Amunnya nang tawaduk itu diartikan harus baju buruk, belum tentu. Karena berapa banyak orang baju buruk tapi sombong. Baju nih kain gelapung, selawar kain tapung. Ya Allah. Model kaya miskin, tapi inya merasa bahwa inya nang paharatnya maamalakan tawaduk, inya nang paharatnya maamalakan tawaduk, inya nang paling harap. Maka rasa harap pada urang itu, itulah takabur. Biar bajunya buruk. Jadi, amunnya baju urang larang, mobil urang larang, rumah urang mewah, jangan dulu dipadahakan sombong. Kita nang tasalah. Nang ngaran sombong tu rasa harap pada urang. Nah, kenapa jadi rasa harap pada urang? Inya ada baisi rasa, baisi, inya baisi sugih nang harap pada urang. Jadi imbah batatai urang miskin, harap unda janya pada si miskin. Jaka alim tu batatai urang bungul, harap unda pada urang bungul. Jakanya baisi jabatan tu, harap unda pada nang kada baisi jabatan. Rasa harap itu sombong. Nang bungas batatai lawan nang kada bungas, harap unda janya pada urang nang kada bungas. Padahal jakanya mau bapikir dalam-dalam tu lah, satu sorang ni napa da, kada baisi napa-napa. Sugih. Datang di mana sugih? Asal lahir kada membawa napa-napa. Batu julungi urang, berarti nang bagus, nang baik, nang harap tu nang menjulungi, kadanya sorang ada pang. Lawan pulang sesugih-sugih kita, masih ada ja lagi nang sugih pada kita jua. Lawan pulang jaka mau bapikir tuh, sugih tu jadi timbul karena ada nang miskin. Bungas tu jadi timbul karena ada nang kada bungas. Cuman bubungasan berataan kada apa-apa ai. Nah, ada nang kada bungas, jadi kepada nang bunga-bungas, berterima kasihlah lawan nang kada bungas. Nyawa tu jadi payu karena musuh kada bungas. Jangan merasa sugih, jangan merasa alim, karena itu menampilakan sombong. Lawan ujub masuk jua. Maka bila sombong, ujub, minta puji. Bila minta puji, urang kada memuji, sangkal. Apalagi sampai, unda doakan nyawa tujuh turunan mati kada beiman. Karena nyawa kada menghormati unda. Wah, unda ni wali kutub. Wah, ini akibat dari merasa beisi tadi. Akibat merasa beisi. Maka dari itu, akar penyakit hati itu ialah merasa beisi. Itu buang dulu begamatan. Dan merasa kawa menggawi kebaikan hingga merasa terkumpul banyak kebaikan. Lalu harat pada urang, hebat pada urang. Nah, ini lagi anum-anum kaini nah, bahwa kita harus menyadari nang ngaran nang baisi apa-apa tu urang. Nang kawa begawi menolongi ini dan itu tu urang. Itu aja dulu. Sorang pang kadada kesah. Munnya kadada kesah, jangan bekesah-kesah. Ranai, dasar kadada nang dikisahakan, nangapa nang dikisahakan? Handak mangaku alim, supan soranganan. Handak marasa banyak bisi gawian kebaikan, supan soranganan. Nah, itu dulu. Jadi nang anum-anuman nih perlu tuh dilatih. Lagi anum nian. Karena munnya sudah tuha berikit penyakit tuh. Oh. Dasar penyakitnya asalnya merasa bungas. Wah, dasar bungas pang manusia itu. Kucing aja tecabur. Dasar bungas. Timbul di dalam hatinya ini bahayanya. Merasa inya tuh bungas. Lalu duduk di kursi, bujur aja inya diam aja. Tapi berharap orang cengang lawan inya karena inya merasa bungas. Nah, ini penyakit. Ini penyakit. Supaya dicengangi urang, mau bamotor gin buka kaca. Tangan keluar, muha keluar. Lanjahnya oleh terak tahu tuh. Bungul mana aja, siapa nang paling indah, spion terak kena muha. Hah? Itu teh. Napa gerang jua menampilakan mun merasa bungas? Banyu meneh handak babunga-bungas. Mene, mene tu bau mahung. Takuni kena pangantin tahu tu. Nang bau mahung nih handak baagak-agak lah, handak basombong-sombong. Iya kalo, artinya nih kada nang kawa sombongnya. Seikung-ikung kada nang kawa sombongnya. Nah, falhamdu la yanbaghi an yakuna an illa liman sataraka. Puji-pujian itu seyogianya tidak ada kecuali lawan urang nang menutupi lawan kekurangan kita. Laisal hamdu, bukanlah kita habis-habisan memuji, liman akramaka, orang yang hanya memuliakan, menyanjung, menghormati lawan kita. Kadang-kadang kita manakala dihormati urang, kita balas menghormati habis-habisan, memuliakan habis-habisan. Kada ingat, tugas kita yang hakiki bukan sekedar memuliakan orang yang memuliakan kita. Tugas kita memuji Allah yang menutupi kekurangan kita. Jadi ada orang bilang kepada kita, situlah ini menuntut ilmu terus, dan orang itu menghormat kepada kita, kita ucapkan terima kasih. Apa susahnya? Kenapa jadi kita ucapkan terima kasih? Karena memang kebaikan mengalir dari inya, mengalir sebab inya. Ada orang berbuat baik kepada kita, baik memuji kita, baik menolongi kita, kita ucapkan terima kasih. Ya kan? Orang nolongi kita, orang berbuat baik kepada kita, kita ucapkan makasih di kita. Puji-pujian yang keluar dari mulut kita kepada orang itu, makasih atas kebaikan nyawa. Nah, kenapa terima kasih? Bukan karena inya yang nolongi kita, bukan karena inya yang menutupi kekurangan kita, bukan karena inya yang baik kepada kita, tapi kenapa jadi terima kasih? Karena kebaikan dari Allah melewat inya. Itu aja. Imtithalan lil amri faqat la ghair. Sebatas titik menunaikan perintah Allah, puji manusia, sanjung manusia, hormati manusia, baiki manusia. Titik, ujar Tuhan kaya itu. Nang manyuruh ni Tuhan. Jangan jua kita mbah bari urang duit. Makasih ya Allah, ini urang di hadapan lah misalnya bari duit. Makasih ya Allah, makasih. Makasih ya Allah. Jadi nang menjulung ni bini pusing. Malah pulang kasar, unda kada terima kasih lawan nyawa. Nyawa ni makhluk, lain Tuhan. Jangan ada Tuhan kada dapat unda rezeki. Ingat kada bungul ja. Wah, maginnya ini luput. Salah. Malah Allah menggarisbawahi, "Lam yashkurillaha man lam yashkurin nasa." Kada diterima syukur seseorang hamba kepada Allah kalau kada inya maasi Allah, yaitu jar Tuhan, terima kasihi manusia. Padahal manusia nang menolongi kita ini kada umpat apa-apa. Lain inya nang menolongi kita, kita tahu. Lain inya nang membantu kita, kita tahu. Manusia ini la haula wala quwata. Ketika kita tecabur, diangkatakannya kita dari sumur ke atas, kita tahu inya ini kada bisi apa-apa. Inya kada kawa maangkat kita, tahu kita, tauhid. Inya kada kawa menggerakakan kita dari bawah ke atas, tahu kita. Inya kada kawa menolongi kita, tahu kita. Tapi Allah punya perintah, terima kasihi inya. Kalau kita borek lalu betakun, "Tuhan, tak betakun, apa bungul?" jar Tuhan. Maka inya kada nolongi, kenapa pian nyuruh terima kasih? Aturannya terima kasih lawan pian aja. Baapa terima kasih lawan nang ini? Nang ini menolongi kada, membantu kada, memberi bakas pian, nang ini kada memberi bakas. Unda menyuruh bungul ai, ya Tuhan. Nang menyuruh nyawa berterima kasih ke situ unda. Kada, Tuhan ai. Ulun tahu ini la haula wala quwata. Inya kada kawa menolongi ulun, inya kada kawa membantu ulun, ulun handak terima kasih lawan pian aja. Itulah sejarah iblis terulang kembali. Itu iblis bahari. Jadi ini tetesan iblis. Iblis inya kada mau sujud ke Nabi Adam, kada mau terima kasih lawan Nabi Adam, kada mau menta'zim Nabi Adam karena inya guru tauhid. Guru tauhid bertahun-tahun, lalu inya baucap lawan Tuhan, "Nang menolongi pian, nang memberi bakas pian, baapa ulun terima kasih menghormat Nabi Adam nang la haula wala quwata ini? Unda nyuruh lisai." Jar Tuhan nih, "Usjudu li Adam." Sujud berataan jar Tuhan lawan Nabi Adam, malaikat, jin. Fasajadu, semua malaikat sujud. Illa iblis. Sebuting aja. Seikung makhluk nang mucil. Ngarannya iblis. Jangan dingarani lah anak Muhammad Iblis. Aba wastakbar. Tuhan tahu dia kada mau bukan karena masalah tauhid, dia sombong. Dia merasa dia yang harus disujuti, dia yang harus dihormati, dia yang harus dimuliakan. Buktinya dia sendiri yang ngomong, "Ana khairun minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Tuhan, baapa ulun sujud kepada Adam, baik ulun pada inya. Keluar hakikat hati, kada kawa disesembunyiakan. Kada tauhid itu aja alasan kada. Ada sombong. Napa sombong? Taharat unda, jar iblis, pada Adam. Selain anum, bahannya tu tanah, unda api. Jadi tanah nang sujud ka api, kada api pang sujud ka tanah. Han, ada kesah diri kada? Ada kesah diri kada? Nah, gara-gara kesah diri ini mencongol lalu sombong. Nih, ini kita begamat membaiki hati yang sedang kotor, sedang sakit. Kita, maksudnya ulun pian seberataan kita. Kadada nang merasa berasihnya. Rasulullah tu urang nang sudah barasih, mbah tu dibarasihi pulang dan ditambah-tambah barasih. Kayapa barasihnya Rasulullah? Kita ini rigat, kita tambahi rigat pulang. Lo camuhai rigatun ala rigatin fahuwa batagarun. Nah, itu banar lagi. Batagar hati. Laisal hamdu liman akramaka wa syakaraka. Atau ada orang yang mengucapkan terima kasih kepada kita. Kita membantu orang, nolongi orang daripada bawah naikkan ke atas, lalu dia ngomong, "Terima kasih, terima kasih." Kan orang berarti menghargai kita. Orang berarti tahu diri. Lalu ujar kita, "Nyawa ja nang baik lawan unda, urang nang unda tolongi meludahi berataan, nyawa ja nang tahu diri berterima kasih." Kita puji ni orang, lupa sama Allah yang telah menutupi aib kita. Jaka kada Tuhan, kada kawa menolongi urang. Jaka kada Tuhan, kada kawa maangkat urang dari sumur. Kenapa kita kada sadar bahwa kita jadi dipuji ini karena Allah yang menolongi? Kita diterima kasihi karena Allah yang menolongi. Kenapa orang terima kasih kepada kita, kita berhimat memuliakan orang ini, lupa kepada Allah yang nutupi kekurangan kita? Nah, ini kitabnya. Fala tahmadhu, hamida yahmadu, illa min haitsu idra'il khair ala yadaih. Kita berhak berterima kasih kepada makhluk. Kita berhak memuji kepada makhluk. Tapi ingat, min haitsu ijra'il khair ala yadaih. Inya ini sabab yang datangnya kebaikan-kebaikan dari urang ini. Dan Tuhan menyuruh kepada kita, sebagaimana malaikat, iblis disuruh sujud ke Nabi Adam, kita disuruh terima kasih kepada manusia. Dan Nabi Adam nabi pertama, Nabi Muhammad nabi pahabisan. Allah pun memberikan ujian seperti itu di zaman Rasulullah dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan para malaikat telah memuliakan Rasulullah, mengagung-agungkan Rasulullah, yaitu dengan bersalawat. Sekarang perintah terulang kembali. Di zaman Nabi Adam, Allah perintah berbentuk usjudu li Adam. Zaman Nabi Muhammad, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang nang baiman lawan unda, nyawa jangan kada sadar. Ini unda nang menyuruh, walaupun iman nyawa mantap, nang menulungi unda, nang membantu unda, nang memberi bakas unda, tapi nyawa harus ingat, unda nang menyuruh, terima kasihi Rasulullah. Agungkan Rasulullah. Muliakan Rasulullah. Unda nang menyuruh, jar Tuhan. Nyawa jangan memandang tuhit. Nah, tuhit. Nyambat gin tuhit. Unda yang nyuruh. Agungkan Rasulullah. Karena hakikat salawat ta'zim li Rasulillah. Mengagungkan, membesarkan, memuliakan, berterima kasih sama Rasulullah. Nah, kalau orang yang tauhidnya maalang-alang, lalu mangaras, "Baapa terima kasih lawan Rasulullah? Rasulullah kada bisa nolongi," bujur. "Rasulullah kada bisa memberi bakas," bujur. "Rasulullah kada kawa menggerakakan, kada kawa mendiamkan," bujur. Siapa bilang Rasulullah kawa? Kita pun sama. La haula wala quwata. Unda handak lawan Allah haja langsung, unda kada handak lawan Rasulullah. Rasulullah tu makhluk, kada kawa baapa-apa, kada kawa memberi bakas, kada kawa. Bujur, tapi yang nyuruh ke situ siapa? Gerigit banar tu sudah. Yang nyuruh tu siapa? Usjudu li Adam tu siapa yang nyuruh? Sallu alaihi wa sallimu tu siapa yang nyuruh? Imtithalan lil amri faqat. Lalu kita memuji Rasulullah. Berhak. Karena apa? Min haitsu ijra'il khair ala yadaih. Karena kebaikan-kebaikan itu sebab beliau. Habib Abu Bakar Al-Adani bilang, semua kebaikan yang kita dapat, baik dunia ataupun akhirat, itu tangan Rasulullah sendiri yang memberi. Ini yang melihat ataupun kada, itulah hakikat yang terjadi. bahwa tangan Rasulullah yang mulialah yang ngasih. Ana qasim, aku, kata Rasulullah, tukang bagi. Memang Allah yang memberi. Allah yang memberi. Allah yang menjulung. Tapi nang tukang bagi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sangat nyata dan jelas menyuruh kepada kita terima kasih kepada manusia. Besarkan manusia, tapi sebatas imtithalan lil amr. Karena apa jadi Allah itu menyuruh? Wajar, itu sabab. Terima kasih dong. Tanpa itu sabab sekalipun, kalau Allah yang menyuruh, siap komandan. Habis saya. Tanpa alasan sekalipun, kalau Allah yang menyuruh, usjudu li Adam, sallu alaihi wa sallimu taslima. Mau ada sebab kek, mau kededa, mau ada alasan kek, mau kededa, wajib melaksanakan perintah Allah. Apalagi ada bukti alasan kenapa urang ni sabab. Kenapa? Kan bila kita terima kasih lawan Rasulullah, yaitu bersalawat. Bersalawat. Kenapa bersalawat tuh terima kasih, jar? Urang berterima kasih itu aturannya, bila kita menjulung roti, kita tuh dibalas dengan apakah? Kalau urang memberi kita buah, misalnya kita memberi wadai kah? Mukafaah namanya. Saling bari membari. Baik. Sekarang Rasulullah ngasih kita kebaikan. Apa yang kita kasih? Kita nggak punya apa-apa. Kita nggak bisi apa-apa. Lalu kata orang biasanya kalau nerima zakat, nah, ini zakat ulun, tolong terimakan. Kita kada bisa memberi balasan apa-apa selain ajarakallahu fima a'taitahu wa ja'alallahu laka tahura, dan lain sebagainya daripada doa-doa. Nah, Rasulullah ngasih kita, ngasih napas, ngasih mata, ngasih telinga, kita harus balas. Cuma apa yang dikasih sama Rasulullah? Nggak ada selain sallallahu ala Muhammad. Selain dari Allahumma salli ala Muhammad. Nggak ada yang kita kasih selain ajarakallah. Kalaunya orang bejakat mintu, kalau rajin tukang terima fitrah atau kopiah tahalang-halang aja. Bang, julung baras urang. Kita orang memberi baras, kita paling nerimanya ajarakallah bima a'taitahu. Mudahan berpahala berlipat ganda nang nyawa julung ini. Doa aja. Jadi kada kawa membalas dengan kebaikan, benda membalas dengan doa. Itu yang kita lakukan dengan Rasulullah, yaitu membalas dengan doa. Napa doanya? Allah melajari, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallam. Walau sa'aina kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Biba. Kita nih hari-hari muji Rasulullah, siang malam muji Rasulullah, pagi sore, bahkan meriwayatakan sejarah, manakib, akhlak. Siang malam kada sing ampihan, niscaya boleh dihukumkan wajib. Wayo. وتلك القبة الخضراء وفيها نبي نوره يجلو الغياهب. Dibah. Itulah kubah hijau. Di bawah kubah hijau itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang nurnya memancar ke seluruh alam semesta. Kalau udah melihat kubah hijau, air mata menetes. Kalau udah melihat pucuk masjid, air mata mengalir. Kenapa? Ada cinta. Siapa sih yang kada cinta sama Rasulullah? Hanya orang yang berhati iblis nang kada cinta sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وتلك القبة الخضراء وفيها نبي نوره يجلو الغياهب. صلاة الله ما لحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب. Dibata bahari nang tentang, tentang, nang sudah bila sudah bedirian tu. Marhaban. Rahman. Betutuhaan nih. Kada gagampangan. Marhaban ya marhaban. Beuh, cagat mata berataan. Kada ada mangantuknya. Kita wahini bagi batangah malam guring atau kisah. Marhaban jaddal Husaini marhaban. Selamat datang, wahai cahaya mata, urang-urang mata. Karena urang-urang mata, mata jadi melihat. Urang-urang mata tu ada kalo, jakanya mata kita ni nah, melihat pohon, ada pohon di sini tu urang-urang mata ngarannya. Jakanya kita melihat cangkir, ada cangkir di mata sini nah. Bila nitu hilang, buta ta. Nah, Rasulullah orang-orang mata, artinya tanpa orang-orang alam semesta takkan ada. Selamat datang kakeknya Sayyidina Hasan wal Husain. Artinya, ini orang yang baca maulid, dia yakin Rasulullah ada. Bahkan dibaca dibak ketika Alhamdulillahil qawiyil ghalib an-natiqi bis sawab dan seterusnya, itu dari Alhamdulillah, dari Bismillah, udah Rasulullah hadir. Kada percaya unda jar. Salah nyawa. Itu. Di mana Rasulullah jar? Nah. Maka sasak manusia. Kadada wadah duduk. Jadi Rasulullah takapit lah, bungul mana kalo. Inya kada tapi paham. Kada ngerti. Alamnya Rasulullah itu sudah beberapa alam. Alam dunia dengan alam barzah belum, akhirat belum. Belum akhirat, barzakh aja belain sudah. Pelihat kita orang mati itu kan bruk ja beburinik, makasiannya ja. Lamas aku sidin ja. Itu akal kita. Alam barzah aja sudah lain. Nah, sidin nang mati tadi tahu lawan kita di atas. Sidin nang mati tadi melihat lawan kita nang di atas dan pinandu lawan nang di atas. Dekat sama kita, kenal sama kita. Kita yang membawa gaya kita. Kawa jua kah Mungkar Nakir jar menakuni mayit nih. Oh, bisa bealat selam bisa aja. Utak si bungul nih. Itu utak si bungul ngarannya. Kada kawa kita. Nah, alam Rasulullah di atas alam barzah. Alam Rasulullah di atas alam akhirat. Di mana beliau di segala tempat ada. Di mana beliau bila dipanggil akan datang. Alamnya bukan alam dunia. Kita nih makai alam dunia. Jadi utak kita nih kada kawa nembus lagi, kada kawa memaham nang kaya apa. Sama kekanakan kada kawa nembus pikiran urang tuha. Imbah sudah tuha hanyar, eh bujur jar abah unda bahari jar. Han. Lagi nang lagi kita kekanakan, janganlah ikam turun ke tanah. Munnya turun jua jangan sampai tengah malam. Nggih, subuh buliknya. Kita nang bungul kekanakan ni kada ngerti. Sekalinya imbah pas tuha hanyar kawa memaham bujur kuitan pada seorang. Tapi sudah tuha, alam kita di kekanakan kada kawa nembus lawan alam kuitan. Oleh karena itu, kuitan yang bijak harus turun ke alam kekanakan. Mun alam kuitan membawa ke alam kuitan, mati kekanakan semenyaan. Kekanakan nang kada bisa berjalan ya dibawa oleh alam tuha, dibawa sidin bukah. Nyawa bila kada bisa, sidin kada bisa berjalan, kada mau pang. Kaya itu bungul nang tuha tu ngarannya. Kekanakan nang kada bisa berjalan disuruh umpamanya bepapaksaan berjalan, tu nang tuhanya nang bungul. Nah, kadang-kadang Rasulullah turun yaqazatan, melihat kita dengan alam nyata. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi puji aja Rasulullah, tapi sebatas menjunjung perin, bukan menuhanakan. Kita tahu Kita gin tahu nang ini lain nang memberi bakas, lain nini nang menggerakakan, mendiamakan, lain nini nang menolongi. Tapi ujar Tuhan ni, ujar Tuhan. Nyawa terima kasih, cintai nang itu, sayangi nang itu, nitu sama sayang lawan unda. Puji nang itu sama puji lawan unda. Pakai alasan pulang, ini sabab baginya ai. Tanpa alasan gin disuruh Tuhan maasi kita, apalagi baalasan. Nang kada baalasan gin jar Tuhan, puji Nabi Muhammad, sanjung Nabi Muhammad, hebat, anggap mulia, anggap, kada usah memprotes. Udah, siap komandan. Apalagi baalasan. Han jadi maulid itu sebarluaskan. Wih, kada gagampangan, cuma jangan jua nyaring-nyaring lah. Jam 12 malam masih aja mek nyaring. Bapukul terbang jangan jua, kasihan urang di higa lalu pina. Munnya ada urang garing di higa langgar jua minta rela ai, atau kada usah bemek dulu, kada apa-apa, urang kasihan garing. Nah, lain urang garing tu jua nang baucap nyaringi jar sidin. Kada apa-apa, sidin katuju. Sidin nang garing ni nang katuju. Aku jar sidin bilanya ikam kada banyaring, aku bisa mati. Sidin hobi misalnya, wah kita senang banget. Jaka kawa pian kawa turun, oh kada kawa aku di sini, aku di rumah aja. Tapi nyaringi karena aku asik jar sidin. Hatiku ni camuh, mun ikam baca maulid ada jua tepeper-peper ke Nabi hatiku. Tepeper-peper ke Nabi ada jua. Nang ini kada, waktu ikam kada baca maulid, kada baca selawat, hatiku ni kena takutan panyakit, takutan ini, takutan itu. Mun ada urang bamaulid, tepeper-peper ke Nabi ada jua tah. Ya, barang sadikit tepeper-peper. Tepeper-peper kah tepepet-pepet dah. Nah, sarah aja tuh. Asal ada aja tegetel-getel, ada jua untungnya. Nah, la, jangan kita memuji seseorang min haitsu innahu al-mukarram wal mu'azzamu haqiqatan. Bukan karena inya orang yang pantas dimuliakan dan dibesarkan secara hakikat. Kita gin kada kaitu, ya kalo? Kita muji orang ini karena ijra'il khair ala yadih. Mengalirnya kebaikan sabab inya, bukan innahu al-mukarramu wal mu'azzamu haqiqatan, bukan. Bukan inya yang dibesarkan hakikatnya, bukan inya yang dimuliakan hakikatnya. Inya jadi dimuliakan oleh kita, kita ini jadi memuliakan imtithalan lil amri faqat la ghair. Da' madda'athun nasara fi nabiyihim. Jangan kamu seperti orang Nasrani yang menuhankan Nabi Isa. Kita tidak menuhankan Nabi Muhammad. Ndak. Tapi kita kada kawa lapas lawan Nabi Muhammad. Kada kawa. Lan yata'addani ahad. Nggak ada satu orang yang bisa lepas dari Nabi Muhammad. Barang siapa merasa kawa lapas dari Nabi Muhammad, hancurlah batang tubuhnya. Kada kawa. Jadi urang nang bamaulid ni parajakiannya iya, urusan lancarnya iya, asal memuji Rasulullah. Jangan memuji diri. Itu ja amalan sebuting tu ja pahala makam, jaku tadi penyakit hati itu menimbulakan diri. Lalu bila bemaulid misalnya, ya Taibah, ya Taibah, lalu rasa harat, lalu rasa bagus suara, itu ngarannya sorang memuji diri. Nang jadi ya Taibah, ya Taibah ni memuji Nabi, bukan memuji diri. بت أشكو غرامي على عيني بفؤاد متيم وبقلب وروح على عيني. Memuji Rasul. يا جل الصفات. Siapa yang dipanggil? Rasulullah. يا كامل الذات. Siapa yang dipanggil? Rasulullah. Jadi apapun bentuk ucapan jangan merasa seorang minta dipuji, itu aja. Jadi rombongan-rombongan maulid jangan merasa dipuji, itu aja. Tawaki urang sandal, ambil bawa bulik. Jangan maanggap, jangan tersinggung. Ya, mudah-mudahan ya. Nah, jadi pemantang pemulaan nang kita hidup ni napa nah, tugas sebuting, jangan merasa ada kesah. Nah, itu aja dulu. Jadi pengantin kena, oh, menapakahi lawan bini, julung duit, kada seorang nang menapakahi. Jangan ada kesah di hati ini nah, bahwa seorang merasa meongkosi. Amun merasa meongkosi, gering tuh hati, gering. Tahu lah gering, bisi penyakit. Maka penyakitnya ini menular. Tahu lah menular? Bebanga. Bebanga. Itu sumbung, ada tuh kita. Lo merasa aja lawan bini, cium, cium tangan, cium. Blak, blek, kopi, uritku cium jua. Ya, aku nang maongkosi. Merasa seorang nang maongkosi itu lalu penyakit timbul, mau dihormati, mau disanjung, mau dimuliakan. Nah, tugas bini ya pasti memuliakan, berterima kasih. Unda nang dibahas ini kan laki, jangan merasa maongkosi. Yang kedua, laki jangan merasa bola hukum. Sayang, salat yuk. Dah. Bayang sih. Dah. Bayang. Dah. Dasar bujur indah. Indah bukan berarti bagus, tapi indah kada hakun. Ini indahnya ini kan bisa artinya bagus, iya jua lo. Indah ya, tapi maksudnya bagus. Ini indah, indah kada hakun. Datang nang laki lawan Tuhan, "Ya Allah, bini ulun salah lawan pian." Betapa bijaknya seorang suami. Kada maunya menganggap bahwa bini itu salah lawan inya. Kenapa? Karena yang bikin hukum lain inya. Karena yang menyuruh sembahyang lain inya. Ini orang bertauhid. Dia datang kepada Allah dalam artian memintakan ampun. "Ya Allah, ampuni bini ulun, inya kada maasi pian." Jadi kada maasi lawan Allah dulu. Nah, sekarang ulun sebagai suami datang lawan engkau. Apa? Mintakan ampun. Ampuni bini ulun. Ujar Tuhan, hatinya waja kaya apa? Ridho ya Allah. Unda ridho jua, ujar Tuhan. Nyawa tu ya unda, unda ya nyawa. Bila nyawa ridho, unda ridho. Karena ridho unda ada di kayah nyawa. Nyawa ridho, pertanda unda ridho. Iyalah Tuhan, bujuran Tuhan lah. Kan begitu agamanya. Nah, ini laki, mun handak nyelamatakan bini ya. Mun handak menerakaakan bini, sumpahi sama sekali. Jangan malang-alang. Mbah disumpahi, mudahan nyawa mati masuk neraka, tingkat neraka paling VVIP itu sama sekali. Jangan malang-alang menyumpahi. Anak sama. Suruhnya sembahyang. Suruhnya beribadah. Tapi kadang-kadang kan Tuhan punya ujian. Ujian Tuhan apa? Kada ditulungi Tuhan inya sembahyang. Nah, jar Tuhan, nyawa datangi kada unda. Urusannya kada harus urusan sembahyang. Nyawa datang kada unda. Baapa Tuhan? Mintakan ampun kada nyawa lawan unda. Bila nyawa memintakan ampun, unda sudah memadahakan bahwa ridha unda andaknya pada ridha kuitan. Dan itu nyawa dangar dari mazhar unda Rasulullah yang ngomong ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Itu unda nang ngomong hakikatnya. Wah, Rasulullah, walau nang bapender. Nah, kalau nyawa ridho, unda ridho aja tuh. Kaya apa nyawa? Nah, justru itu kuitan ni ada memory cardnya wayah aja setengah giga, sagiga, 8 giga, 12 giga. Maksudnya, anu, memory card ni kekandalan hati, kekuatan hati. Mun sidin tuha ni kada tapi paham memory card. Ya Allah, ini tuha ni kada paham jua nah. Amana memory card kada mangarti. Jadi memory card tu maksudnya ketahanan hati. Ada nang sabar banar. Ada jua nang bila melihat anak kada maasi, "Ya Allah, matiakan jadi hantu." Nah, ini kada tahan nih. Busiah kabul nang bedahulu didapatinya siapa? Nang mendoakan nang didapatinya. Ini ada nang kada penahanan, sedikit-sedikit kada penahanan tadi pang. Sandiwara Nabi Ibrahim telah diceritakan ketika orang zalim berbuat di muka bumi. Ya Allah, mati, mati. Ya Allah, mampus, mampus. Pas Ibrahim, ya Tuhan, sembelih si anak nyawa, ada lo Tuhan. Kada salah kah? Eh, kada jar Tuhan. Unda bebujuran nyuruh nyawa nyembelih anak. Hadang lo Tuhan. Nah, yaitu himai. Jangan sembarang suruh lawan unda. Nang nyawa suruh mati itu hamba unda. Nang nyawa suruh mati itu adalah ulahan unda. Nyawa nyaman banar, urang jolim matii, urang jolim mampusi. Unda kabulakan. Nah, sekarang nyawa unda suruh, kaya apa? Berdiam Nabi Ibrahim. Nah, inilah bahwa Nabi Ibrahim masih di bawah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bukan menghina Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menggambarkan bahwa sandiwara begitu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada pernah mendoakan urang tu nah, malah ya Allah mudahan inya dapat taufik, dapat hidayah, dapat Rasulullah urang. Kita lah dibari Tuhan misalnya Ismullahil Azam, bila baangkat tangan kabul. Ada urang menghina kita, ya Allah picik. Betah. Jadi pang kita saku kada dibari ning itu, karena bila dibari ning itu anu kartu penduduk bakurang. Matian urang habis kita doakan. Nang kada-kada, maka bisa tasalah, talihat kita kada bagus. Doakan mati, kayaknya bagus. Kayak polisi jua tangkap bahapal, pas tatangkap tuan guru. Ya bisa aja salah ya Allah, bisa aja salah, kada pasti jua pang salah, cuma bisa aja salah. Idz laisa dzalika illallahu, karena kadada yang patut dimukarram wal mu'azzam hakikatan itu hanya Allah. Nah, kenapa jadi berterima kasih lawan manusia dan dibesarkan? Allah yang nyuruh. Ya, kalau, nah, jadi bini no sujud lawan laki, makasih sayang lah, ujar nang laki hama-hama. Iya, kada boleh nang laki nih ahli tauhid. Ikam lah tasalah tadi bapander. Apa jar nang bini? Ikam kada boleh terima kasih lawan aku, terima kasih langsung lawan Allah. Nah, jar nang bini, aliran sasat di mana pulang? Kada boleh. Terima kasih laki, cium tangan laki, cium pipi laki, cium apa? Balum lagi ku manyambat, han dasar kasap bubuhan. Ngalih jua, ngalih melajari urang kasap ni, hati-hati banar. Kada kawa balum disambat tahu dah inya bahwa aku tu cagar menyambat apa kaitu nah. Jadi kada wani macam-macam. Iya. Nah, jadi terima kasih aja. Lawan abah, mama, terima kasih. Itu yang disebut birrul walidain. Anisykurli wali walidaik. Qurannya ada. Kada terima kasih itu hanya lawan Allah, lawan abah mama gin terima kasih. Cium tangan sidin, tanda kita tuh di bawah sidin. Ini lawan kuitan, mau dikaya biasa, kada boleh mencium tangan kuitan. Itu kena takutannya kena membesarkan kuitan. Apa nang dibesarkan? Mun sidin dasar besar. Mun dasar sidin harus dimuliakan, tapi sebatas perintah. Cium tangan abah nah, cium tangan mama, bahkan mama lebih daripada abah. Ya Allah, mama lebih dari abah. Bila abah bakiau, mama bakiau baimbai, dahulukan mama. Kan? Al-Quran yang maatur. Bah, kadada, kadada kaitu. Kadanya ada jua kam nang takutan mencium tangan kuitan tuh. Lalu sampai tuha kada suah mencium tangan kuitan. Allahu Akbar. Apa salahnya mencium tangan kuitan nah? Mencium tuh bibir nang diciumakan, jangan dahi nang diandak nah. Tuh ngarannya menyapuakan anu paluh lawan muha sorang. Ya lah. Ya lah. Iya, kalau ikam bulik nang ke rumah ada kuitan cium tangan si, mencium, apa salahnya? Bini-bini tuan guru nih misalnya, urang menghormati lawan seorang, mau mencium ai lawan tangan seorang, cium jua tangan urang tuh, itu bini-bini ai. Madahi urang baik, madahi seorang. Urang datang belang, ngaran bini tuan guru, cium urang ai, tangan, cium jua. Jangan cium tangan unda. Unda bini tuan guru. Wah! Nyawa bini tuan guru, tuan gurunya alim, nyawa bungul. Cium jua. Sidin cium, cium jua. Igut cincin sidin, ambil. Apalagi urang tuha besalaman lawan seorang nang anum, mencium urang tangan seorang, cium jua. Lah, igut, ambil pasti. Ada tuan gurunya misalnya lawan urang tuha mencium tangan. Nah, lawan kakawanan mencium tangan, bahkan lawan kakanakan mencium tangan. Apa bedanya? Ini kakanakan ka urang tuha, apa bedanya? Habis ai sudah. Memuliakan zat tu kada tasalah. Disuruh. Ikam bini ikam suah lah mencium tangan ikam? Nih. Ada, ya Allah, batangan dah hakun dicium, pintar kah kada kah? Kada kaya lah, bujur kah pander itu kada kah? Ya Rasulullah. Nah, jadi jangan merasa maongkosi. Jadi cariin nang halal aja rezeki itu biar banyak. Ya Allah, daripada haram tapi sedikit. Mana dua hakun ikam? Halal tapi banyak, sehari semiliar. Ada nang haram sehari sejuta. Mana ikam pilih? Aku munnya kada usah beistiharah aku. Aku milih nang semiliar nang halal ngitu. Bungulan ku milih nang sejuta haram. Oh, laki menang main duit. Oh, bulik ke rumah. Sayang, ini rezeki. Oh, 5 juta. Jadi jar nang laki, ini bakas main duit menang tadi. Ujar nang bini, makasih sayang ai. Pian dasar maongkosi lawan ulun. Bungul. Bini kada bautak gitu. Urang nang halal nang dijulung. Ya Allah, biar banyak julung lawan bini tu asal halal. Daripada dikit tapi haram. Ih, hasil korupsi julung ke bini. Ngurusi aspal, ngurusi masigit. Nah, menghitung duit di masigit, celengan, ambil duitnya, bawa bulik, julung ke bini. Pas ai bini jadinya muha kaya celengan. Pas mana muha kaya celengan, segi ampat tadi pang. Ya Allah. Faman aqbalan nasu alaih, apabila manusia datang ke wadah kita dan menghadap kepada kita, wa akramu, dan memuliakan manusia tadi nang datang kepada kita dan menghormat kepada kita, hu, akan si manusia ya. Nah, man, hu, hu, man. Nah, datang urang misalnya ke kita, lalu inya memuliakan, menghormati, memuji, menyanjung. Nah, faqad yaghlitu. Kadang-kadang kita nang awam ni tasalah. Mbah dimuliakan urang, lalu kita menerima kasihi urang nang memuliakan nang ini, nah, behimat-himat. Tanpa kita sadar, yang patut kita muliakan dan kita terima kasihi secara hakikat adalah Allah. Adapun ini kita terima kasihi sebatas perintah. Ini harus dipisah. Ini berterima kasih jua tapi perintah. Adapun lawan Allah itu hakikat. Cuma kita nang bungul, kada tahu di Tuhan lagi. Ini ja nang kita agung-agungkan. Nyawa ja nang tahu lawan unda, mengerti, tahu dan merasakan kaya apa. Apa unda ni nyawa-nyawa ja kawan unda ni. Wah, diagung-agungkan banar. Lawan Tuhan kadada waktu untuk memuji. Nah, artinya napa? Inya memuji manusia ni bukan karena menjunjung perintah Allah, tapi inya menganggap manusia inilah yang menolongi. Itu ya gelitunya. Nah, jikalau dia habiskan waktu memuji manusia, tetapi karena menjunjung perintah Allah, sekalipun tidak ada waktu untuk berzikir kepada Allah, hakikatnya sudah berzikir kepada Allah. Asal sahajaku memuji manusia, sahajaku berterima kasih kepada manusia karena menjunjung suruhnya Allah. Nang tasalah, sahajaku memuji manusia karena menganggap manusia ini nang menolong, manusia ini nang membantu. Akhirnya, fayadha'ul hamda wa thana'a fi ghairi maudhi'ihi. Dia letakkan pujian, dia letakkan sanjungan bukan pada tempatnya, yaitu ke hamba, aturannya kepada Allah. Fayakunu minadh dhalimin, lalu inya digolongkan orang zalim. Orang zalim itu meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Dua, wa qad yaghlitu, kesalahannya yang kedua, fayara li nafsihi wasfan mahmudan, yaitu dia memandang dirinya punya sifat yang patut dipuji pulang. Inya memuji urang tadi, menganggap urang ini nang menolongi. Nang kedua, saat orang memuji dirinya, inya menganggap punya wasfan mahmudan, sifat yang berhak dipuji, lalu sombong. Yastahiqqu bihil ikram, yang berhak seseorang tadi, bihi, dengan wasfin mahmudin, al-ikrama, dimuliaakan. Lalu minta muliaakan karena merasa beisi sifat yang patut dimuliakan. Fayakunu minal jahilina bi anfusihim, berarti urang ini bungul lawan hakikat diri yang la haula wala quwwata. An-nazirina ila amalihim, inya sudah taitihi punya amal kebaikan lalu handak minta puji dan sanjung. Al-ghafilina an minnatillahi alaihim, kada ingat bahwa ibadah nang inya gawi ini minnah daripada Allah, anugerah dan kebaikan Allah, bukan kebaikan inya. Inya ghafil, kada ingat. Wa hadzarahul musannifu min hatainil ghalatataini. Maka musannif kitab ini memberikan kewaspadaan kepada kita agar berhati-hati jangan sampai tersalah. Janganlah memuji Rasulullah karena menuhankan Rasulullah. Tapi saat kita dipuji, janganlah merasa kita pantas untuk dipuji, karena kita kadada beisi sifat yang pantas untuk dipuji. Dua macam itu jaga. Lalu kesimpulan seluruhnya, penyakit, semua penyakit timbul dari karena merasa diri beisi kesah. Itu aja nang dijaga. Bila sudah merasa beisi kesah, kesah alim ya sorang, kesah harat ya sorang, itu timbulan nang penyakit-penyakit hati yang semenyaan itu nanti jadi banaman api neraka. Kemudian, ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi'ainika alim, wa laisa dzalika illa maulakal karim. Tidaklah menemani selalu orang yang menemani akan engkau, padahal dia sebelum berteman, saat berteman, dan sesudah berteman, dia tahu kekuranganmu yang sangat luar biasa. Sebelum berteman, dia tetap berteman. Sesaat berteman, dia tahu aib kita, dia tetap berteman. Sesudah berpisah ada sedikit berteman, dia tetap berteman. Padahal dia tahu aib kita begitu besar, aib kita begitu banyak, tapi dia kada pernah memisahi kita. Siapa dia? Walaisa dzalik illa maulakal karim. Yang hal seperti itu punya akhlak, punya sifat hanya Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan kita, keaiban kita, Tuhan tahu, tapi Tuhan selalu menemani kita. Digerakkannya kita, didiamkannya kita, ditolonginya kita. Tuhan tahu aib kita. Sifatnya Allah, akhlaknya Allah begitu luar biasa. Dan tidak ada orang yang seperti Allah kecuali orang yang menjadi khalifah Allah di muka bumi. Dia akan menceritakan tentang Allah. Dia akan mengisahkan kaya apa Allah. Takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah kalian seperti akhlaknya Allah. Jangan teman, musuh pun dikawani. Jangan orang memuji, orang menghina pun diakrabi. Allahu Akbar. Dan itu yang mampu melakukan khalifahnya Allah di muka bumi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dia siapa? Sayyiduna wa habibuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ini mudah-mudahan sambungannya Sabtu, sesudah Sabtu yang akan datang, karena Sabtu ini kita perai dulu sekali, sekali ja, sekali ja perai. Karena imbah penyucukan kuyuhan lagi, mandi wajib balum. Jadi biarlah dulu istirahat santai. Imbah penyucukan kada kawa. Lebih istirahat dulu ya Allah. Mbah berapa jam tuh main di udara. Jadi perlu dulu istirahat sedikit supaya mengembalikan kembali kekuatan. Kada gagampangan mbah dicucuk tuh ikam. Nah, jadi Sabtu lain aja perai. Sabtu dudinya tetap aja pengajian pulang. Nang Sabtu nang dihadapi aja nih, tanggal 11 lah, 11 ke 12 lah, 12, malam Jumat malam, ya Allah, nya wahini ada malam Jumat lain, Jumat malam lain, nah itu tuh lain-lain istilah. Ini nang Jumat malam tanggal 11 lah, ya, nah, perai. Jadi sekali itu aja tah. Ya, imbah tu kena Sabtu tanggal 18 lah. 18 ya lah. Nah, 18 ya lah. Ini kita nih hitung matematika aja bila salah tagur lah. Bahari itulah saking bungulnya matematika alim banar ikam, agama tapi kada tapi pintar. Aku matematika tuh kada pernah kada 10. Mulai kelas 1 sampai kelas 6, 10 tarus. Lihai itu pang. Pokoknya balum lagi guru tuntung menulis dapatku sudah. Kepintaran matematika apa? Hitung-hitung. Kalau doa lakas jua pahapalan aku, balum lagi guru tuntung manu lakas han bungulnya tuh bahari rasa harat, rasa hebat. Sekolah SD aja pang. Aku kada pernah SMP, kada pernah SMA. Dari kelas 1 sampai kelas 6 juara satu tarus. Juara satu tarus. Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Jadi buku tuh kada suah nukar. Dibari hadiah. Musuh jua bungul-bungul, jadi kakawanan-kakawananku tuh nah hadir mungkin di pengajian tahu tuh. Aku tuh urang nakal, bari nakal banar, bah kelakuanku bilang membala tuh pang. Di atas bala, napa ngarannya, bala-bala. Tahu, jadi kakawanan nang hadir di majelis ini lamun aku ada salah minta ridho, minta maaf banar. Loh, ada kakawanan yang hadir nang aku insya Allah mun muha kakawanan asa jangan berubah lah. Aku tagur, aku di pinggir jalan tuh. Eh, ya kok. Ngarannya aku masih ingat. Insya Allah tuh. Asal muhanya kada berubah, dan aku itihi, iya lain, iya lain. Kena aku tagur, ikam si anu kah, jako? Inggih, ya. Apian si anu kah, jar. Bah, begampang. Oh, ini kawan jajadian berataan. Kalau bubuhan ada nang bagawi di Depak, ada nang anu jadi berataan. Aku ja nang di rumah, jaka tapi bisa bajajalan. Ndak, ndak bisa. Jadi jaku terima kasih. Jadi bilanya kena pina kada tahu, batakun lawan kawan nang tahu sedikit lah. Jadi mudah kaya tahu jua ya Allah, mudah kaya tahu. Urang bungul apa kada takun. SMP kada suah, SMA kada suah. Insya Allah tajaka sekolah SMP kada paham jua aku. Tamat SD dah kelas 6. Wahini kelas 9 nih. Nah, 9 tahun wajib belajar. Urang bisa membaca B A B N J A J R M A M A S I S I N, Banjarmasin. Ya nang bahual lawan aku tu biniku sorang nang, jaku Gian bacaannya. Jarnya Jayan. Gian jaku. G I G A N apa? Gian. Maulah Jayan. Ruangan ICU nya. Icu jaku. Iceh ucu. Urang kada bisa kaya apa, kada kawa dikakarasi. Kayanya tabujur urang terus orang. Cuma itu tadi pang bahasanya menyalah. Bahasa Inggris ini dasar kaya itu pang lah. Ditulis Gian, dibaca Jayan, ditulis Tango, dibaca Tenggo. Ya kalo Tango, kalo tuh teh anga, teh ata, eng ongo, kaytu kalo. Jaka belajar SD pasti mangaras. Tango bacaannya kada tanggo, tenggo, Tango, tenggelam adalah e-nya kada ba. Tango, tenggo jar kawan. Tango jaku. Nukar tango tawakan urang. Itu pang bahasa Inggris nih, ditulis lain, dibaca lain. Tuh. Minta ampun, minta ridha lah dunia akhirat. Mudahan kita dan seberataan keluarga selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan khususnya Banjarmasin, Kalimantan Selatan dalam pemilu aman damai. Begitu juga provinsi-provinsi lain se-Indonesia aman damai. Karena sesungguhnya kedamaian adalah nikmat, keamanan pun adalah nikmat. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat wali-wali, berkat guru-guru kita, mereka semua mendapat keamanan, kenyamanan dari awal provinsi sampai akhir provinsi dan sukses damai dalam melaksanakan pilkada. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Afdalu dzikri.